Tamo je omo hai boyoso, omo hai boyoso Ishwar bumtwi khlai siliya, omo hai boyoso buma bupha bai tungluluk khe tongnani, buma buphani maya chawi bongni hamjakmung rwnani o hai jorao belai khe khairok susu chwng je nukha je norok ni media ni bisingtwi chwng nukha. Boni bagwi ang bishes khe media ni chini takhuk chwngno ang belai khe hambai ma rwo. Haiya hwnkhe chwng media jodi kwrwi hwnkhe o bororokno omo hai je chukya wngjak chwng hai para bisingo kwlai tongnai bororok omo hai kheno chwng siya wnglai tongkhamu. Chubana muchung phano, kha tong phano, chwng chubalai man glak khamu. Boni bagwino chwng je media ni bisingtwi nugwi je obo hai chwrairok, omo hai boyoso buma bupha bai korowi muthujaknani jorao, buma bupha bai kwbagwi thunani jorao, khairok susu khlaiwi buma bupha chwng je borokno khibi kwlang thangkha. Phiyaba saimaya bo Kaitor hai khe Ishwar tamo khlai chwng siya. Boni bagwino chwng tini media rokni madhyome nuklai chwng oro je koyekjon uansuk laiwi. Hotak miyani salo ta, phaidi chwngbo thangwi nailaino. Chwng o jaga o thangwi naiwi borokno je mansak chwng oro bui hai gwnang wngwi phaimani ya. Chwng o jaga o chini barano rwnani phaima buya. Phiyaba chwng je mansak chini kha bai, kha kaham bai, kha kuar bai, chwng je mansak chini chubanani hwnwi chwng phaimani se. Chwng o jaga o boni sai teibo kwrwi bo tongkhana, boni sai teibo chukya bo tongkhana, boni sai teibo bipod wngwi kwlai tongnai teibo tongkhana. Phiyaba obo ja, obo hairok media o chini focus khaiya, nukjaya. Boni bagwi media rokni bisingtwi joto omo hai kheno chwng o jaga je mansak chubana phailaimani. O jaga o chwng sai mano khwnakha chwng lama o. Ba chwng media rok teibo nukha borok rok kwbangma kisa misa chubalai tongo. Phiyaba chwng chubamani hwnkhe tai kisa buini hai khe juda khe chwng ma chubalaikha. Chwng uansukmani tin rok pai rwphaina hwnwi hwnkhe chwng oro sai mano chini khachuksa MLA Biswaketu bini bisingtwi chwng tin rwphai hwnwi khwnakha. Hwnkhe chwng target tongmani tin tongmani. Phiyaba chwng tin rokni sai obo nukhungni kaisa samung. O jaga o chwng mairum kisa, filter, gola, hai khe Sintex, chair rok, ba fan rok, obo hai khe chwng je mansak dol miliwi chwng oro je mansak jar jar je muchungmani chubalaikha. Boni bagwi ang tini obono koina muchungnai je o nukhungni bororok hai khe bini takhuk bukhuk bongsoboli rok tongma rok bongni thani ano obono koimung tongnai. Chwng oro je mansak chini kha kaham bai chubamano norok sikar khaidi, norok yachakjadi, chwng je mansak chini chubamano norok yachagwi kha kuphur bai yachagwi nadi. Boni bagwi je chwng manmani chubamani obono norok bwkha bai santusto khlaiwi Kaitor hakhe norok jar jar bisas khamwi nokni mwtai Ishwar Kaitor jotono jaga norok suridi. Chwng omo hai kheno sara Tripura o omo hai chukya kwlai tongnai, masa mangnwi kwlai tongnai no joto chwng Tiprasa rok jotono kha kuar bai, kha kaham bai chubawi chwng joto jaga no teibo borok rokno chwng help khai mano twi norok ni thani bo ang koio, norok suridi, sandi, tai obo hai khe sara Tripura o jekunu borok, jekunu area o kwlai tong hwnkhe norokni media ni bisingtwi norok focus khlai rwkha hwnkhe kha kuar, kha kaham chini borok rok tabukbo tongkho, tabukbo chini kha kaham tongnai rok ba kha kuar tongnai rok chwng oro tabukbo tongkho. Tei kaisa ang oro porichoi rwdi je chini Somor bo kwbangma jaga chwng bai thangwi kwbangma jaga chubai tongo, obo hai khe tini bo bo o jaga o bo nijeno chwngno thangna hwnwi khwnawi bo nijeno bini je chuktwi bo bo o jaga o chwngno dan khaio. Bono ang puila porichoi rijakliya. Boni bagwi ang obono koinai je mansak chubamung norok kha bai chubadi, teibo mankha hwnkhe, teibo bipod wngkha hwnkhe, ba next nwng teibo samung nangkha hwnkhe, chwng norokno je mansak chubanai. Boni bisingtwi chwng kwbangmano khnakha je o chwrairokni bobisot, o chwrairokni bobisoto tamo khlainani hwnwi bwswk jora kwbangma borok to kok rwlaikha, bwswk jora norok guardian bai kok salaikha, chwng obo paimani pore norok bai aswk kok salainai. Boni bagwi je mansak as ang party IPFT ni AGS wngwi, hai khe ang oroni BAC chairman wngwi, Khumulwng rogo government school tongo, jodi manya hwnkhe aro rogo phano chwng bwswk jora tei dai mane help khai manai, abo hai rok chwng nailainai. Bongni bobisot kunu dino hamya tang thung, kaham wngwi thang thung. Oroni bisingo ang tini oro koinai bini, oro bini mama song, Bini chuchusong jeta tong tongmani borokni bisingtwi jeta bororok help khaimano norok samungo thepana twi borokni bobishoto samung nangna twi norokni thani ang kok kwcharo. Obo bororok kha kuar bai kha kaham bai chubaima hwnwi haino ma gwnang mano hwnwi haino ta khibijadi. Phiyaba obo bongni bobishot, bongni thinango kolok kotor wngna thangtani bongni samungo thepajak thangtani ang nongni thani kok kwcharwi ang kisa kok samani bwswkno hambai joto Tripura basino, hai khe chini bukung barano khulumbai khe. Mung khlai sir? Ang Ganesh Debbarma. Sir, tong ready. Ang kisa kisa footage khe.